Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di SCM Channel. Video kali ini kita akan berbagi tutorial lagi cara bongkar Realme 8. Oke, kita matikan dulu handphonenya. Langkah selanjutnya kita keluarkan SIM tray. Setelah itu kita buka backdoor menggunakan plastik yang tipis seperti ini ya. Oke, backdoornya sudah terbuka. Selanjutnya kita buka bautnya. Lanjut kita buka casing belakang. Kita lepas soket baterai. Terus kita lepas antennya. Oke, kita lepas mesinnya. Oke. Lanjut kita lepas baterainya. Kita ratakan.
Kita buka basarnya, terus soket penghubung, kita buka papan cas, terus soket pinjarnya, kita lepas santen. Oke. Ini speaker nelpon, untuk nelpon ya. Terus fleksibel on off dan volume dan pinjar free-nya. Oke, kita lanjut buka LCD-nya. Jadi sebelum kita buka LCD, sebaiknya kita panaskan dulu sekitar 10-15 menit. Hati-hati bagian bawah karena di situ fleksibelnya ya, fleksibel LCD-nya. Jadi ini bagian bawahnya cukup keras karena di situ juga agak susah karena ada fleksibel. Jadi kita bantu panaskan dengan menggunakan blower. Oke, kita pelan-pelan tariknya. Jadi hati-hati fleksibelnya ya. Oke, LCD-nya sudah terbuka. Jadi langkah selanjutnya kita rakit kembali
Oke, kita tes nyalakan. Oke guys, seperti inilah cara bongkar pasang Realme 8. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share